C'est Woodstock. Je suis même pas prêt. C'est fini, au revoir. Bon, on est entre nous, hein. 1-2, 1-2, ça va, je m'entends. Pour les petits bobos du parc de Sceaux du dimanche après-midi. On les appelle bourgeois bohème ou bien bobos pour les intimes dans les chansons de Vincent Vert. On les retrouve à chaque rime. Ils sont une nouvelle classe après les bourges et les bourreaux, pas loin des pauvres, quelques plus classe. Les faisons en reste sur le tableau, sont un peu artistes, c'est bien ça, leur passion, c'est leur boulot. Dans l'informatique, les médias sont fiers de payer beaucoup d'impôts, hein, Bucolo. Les bobos, les bobos, les bobos, les bobos, ils vivent dans des beaux quartiers, ou en banlieue, mais dans un loft. Atelier d'artiste branché, bien plus tendance que la plus proche. On est enfants bien élevés, on lui le petit prince artisan qui vend les écoles privées, qui les dracaille, je le comprends. Il fut un joint de temps en temps, on leur court dans les marchés bio. Autant 4x4, mais plus souvent, préfèrent déplacer à vélo. Hein, Roman ? Les bobos, les bobos, guitare, les bobos, les bobos, ils lisent Houellebecq ou Philippe Jean. Un rock et Télérama, leur livre de chevet c'est sûrant, du catalogue Ikea. Ils aiment les restos japonais et le cinéma coréen. Passent leurs vacances au Cap Ferré, la Côte d'Azur franchement ça craint. Ils regardent surtout Arte, Canal Plus c'est pour les blaireaux, sauf pour les matchs du PSG. Et de temps en temps un petit porno ou un gros. Les bobos, un bimbo, les bobos avec Franco, les bobos comme Bozo. Les bobos, ils écoutent sur leur chaîne IFI, France Info toute la journée, Alain Bachoum, François Hardy, et forcément Gérard Manset. Ils aiment des proches sans même savoir que les proches les détestaient. Godot, c'est Jean-Marie Bigard, même s'ils ont honte de l'avouer. Ils aiment Jacques Lang et Sarkozy, mais soutiennent Nicolas Hulot. Ils adorent le maire de Paris, Ardisson et son pote Marco. Les bobos, qui ça? Les bobos. Les bobos, la fameuse fringue chez Diesel, lui c'est Armani ou Kenzo, pour leur cachemire toujours nickel, Tadig et Voltaire, qui bravo, ils fréquentent beaucoup les musées, les galeries d'art et le parc de Sceaux, boivent de la manzana glacée, en écoutant Manu Chao, ma plume est un peu assassine, pour ces gens que je n'aime pas trop, par certains côtés j'imagine, que je fais aussi partie du lot, mais moins de du colo. Les bobos. Elle a peur. Elle traque. Moi, j'ai plus le trac devant un public. Pas trop nombreux, comme ici aujourd'hui. Je m'attendais à Woodstock. L'année prochaine, ça grandira, ce petit festival qui démarre, que devant 20 000 personnes. C'est bizarre, mais j'ai l'impression de chanter assis sur vos genoux. Quoi que vous êtes un peu loin quand même. Ils ont mis des barrières. Ils s'attendaient quoi à... qu'est-ce que je veux dire? Merci de votre présence dans ce joli dimanche de septembre.
Je remercie le docteur Éric Chapeau qui m'a invité à cette manifestation à laquelle je suis venu par amitié pour lui. D'abord parce que c'est un mec formidable qui, après avoir passé des années à lutter contre le sida en France et en Afrique, s'occupe aussi parallèlement des maladies cardiovasculaires et en France et en Afrique aussi. Voilà. Et puis merci à l'Institut Spengler qui organise cette manifestation à laquelle je suis heureux et fier de participer avec mes potes Bucolo, Alain Lanty et Michael Oyon. S'il y a des femmes qui attendent un heureux événement, cette petite chanson est pour elles. Et pour le papa aussi. Elle a mis sur le mur, au-dessus du berceau, une photo d'Arthur. Rimbaud, avec ses cheveux en brosse, elle trouve qu'il est beau dans la chambre du gosse. Bravo, déjà les petits anges, sur le papier peint, je trouvais ça étrange. Je dis rien, elles me font marrer, ces idées loufoques, depuis qu'elle est en cloque. Elle se réveille la nuit, veut bouffer les fraises, elle a des envies balèzes. Moi, je suis au petit soin, je me défonce en huit, pour qu'elle manque de rien. Ma petite, c'est comme si je pissais dans un violoncelle, comme si j'existais plus pour elle. Je me trouve planté tout seul à mon froc, depuis qu'elle est en cloque. Tricote, en ouvrant la verveine, moi, je me mets ses flottes. De haine, plus des miroirs, à se regarder dedans, à se trouver bizarre. Tout le temps, je lui dis qu'elle est belle, comme un fruit bien mûr, elle croit que je suis fidèle. C'est sûr, faut bien risquer, moi aussi je les bloque, depuis qu'elle est en cloque. Qu'elle couvre, c'est que son petit bonhomme arrive en décembre, elle le protège comme elle le charme et père, elle en dit du mal, sous prétexte qu'il perd ses poils, le pouvoir tourner autour du paddock, depuis qu'elle est en cloque. Côté de son dos, je sens comme des coups de poing. Ça bouge, je lui dis, tiens, jardin, une fleur, un ruisseau. Alors elle devient toute rouge, parfois sur les sols. Ce qui me fait du chagrin quand je regarde son ventre. Et le mien, c'est que même si je devenais pédé comme un phoque, moi je serais jamais en cloque. Le son, parce que non, pas trop fort, pas trop faible. C'est une petite chanson d'amour, encore un peu de fiction. Je sais plus ce que je l'ai écrite en 84, 23 ans, ça s'appelle La pêche à la ligne. Du plume, mon amour dort encore du sommeil dans l'enclume. Je la laisse à ses rêves, je ne suis sûrement pas. Quand mon bandeau l'enlève, qu'est-ce que je foutrais là? Sur un cheval sauvage, ils s'en vont ridicules. Dehors, y'a un orage, ils sont mouillés, c'est nul. Moi, j'affûte mes gaules pour partir à la pêche. Musette sur l'épaule, saucisson, bière fraîche.
yeux pleins de sommeil, les fadrins, sa mère et sa meilleure amie, paroles éphémères et tout petit souci. J'aimerais bien entendre ce qu'elle dit de moi, c'est sûrement très tendre, enfin bon, j'entends pas. Moi je plante mon hameçon en haut d'une branche, je tire sur le nylon, en ruine une phalange. L'amour se maquille, un œil et puis les deux, c'est futile, mais ça brille. Qui veut qu'elle séduire, je suis même pas là. Je me tue à la nuit, elle est mieux sans tout ça. Tous ses yeux sont plus clairs quand ils sont dans ma poche. Que vouloir trop plaire, c'est le plaisir des poches. Moi je sors une truite de moins 120 kilos. J'ai pitié, trop petite, j'ai la rejette à l'eau. Une minute passée, je reviens les mains vides. Au devant, pas assez, l'eau était trop humide. Alors je rentre chez moi, triste comme un minuit. Je peux la gamine, s'emmêler les dents, les branches, à la pêche, à la ligne. J'emmènerai dimanche, si je veux la gamine, s'emmêler les dents, les branches, à la pêche, à la ligne. Et jadis, la liberté du roi, crache sur l'injustice, en s'en prenant à toi, méprise la vie. La femme que tu es, au bout de leur fusil, la victoire est fanée. Nous t'attendons, Ingrid, et nous pensons à toi. Ils ne seront libres que lorsque tu le seras. Caramé dans la jungle, la beauté rayonnée, avec ses porte-flingues, devenus des chevaliers. Je cite Staline, autorise Mao. À toi qui j'imagine, préférerais Rimbaud. Peut-être comme moi, mais croyais-tu la guerre, fils de Che Guevara, les porteurs de lumière, et leur lutte fébrile, leur matin du grand soir, c'est la haine et le mal, sur tous les doigts. Nous t'attendons, Ingrid, et nous pensons à toi, et nous serons libres. Lorsque tu le sauras, tu n'es pas le nom de tous ceux de toi, police en prison, otage ici-là, anonyme oublié, victime de conflit ou de chaque côté, civil à Paris, narcotrafiquant, un pouvoir corrompu, un digne président. Aussi après de tout combat, un peu d'ennemi. Nous attendons Ingrid et nous pensons à toi. Et nous serons libres lorsque tu le seras. Cinq années dans la jungle, ligoté, bâillonné, avec le vent qui cingle, tes cheveux défaits. Tu restes malgré tout, sereine, élégante. La revanche sur ces fous, et leur rester vivante. Tout ce que tu aimes, qui ne t'oublie pas, tu vas briser ces chaînes, qui ne te briseront pas. Ton nom est synonyme, Ingrid Bettencourt, contre l'armée du crime, le courage et l'amour. Nous t'attendons, Ingrid, et nous pensons à toi, et le sang.
parce que tu le sauras. T'attendons une ville et nous pensons à toi. Et nous le serons libres parce que tu le sauras. Esperamos ir y pensamos en ti. Y no seremos libres hasta que estés aquí. Y no seremos libres hasta que estés aquí. Prochaine, c'est sa musique, c'est son tube à lui qui l'a fait. Non, c'est ton tube à toi. C'est ton tube à toi. Non, non, c'est ton tube à toi que t'as. Mais non, c'est ton tube à toi. C'est une chanson de tube, c'est sa musique qui fait le tube, c'est pas les paroles. Mais non, c'était, j'ai mis une musique sur tes jolis mots. Mes mots qui guérissent tes mots. Oui, M-A-U-O-T-S et M-A-U-X. Ça s'appelle, si vous voulez chanter en chœur avec moi, parce que ma duettiste habituelle belge, Rookie. Annie Corby. Non, c'est Red. N'est pas là, ma duettiste occasionnelle blonde provençale, Romane, pas là non plus. Si vous voulez chanter la partie féminine de cette chanson, si vous savez chanter avec l'accent belge, ça s'appelle Manata Kaboul.
serait que je trouve vous conseiller, après ce mini-concert, hein, c'est un petit tour de chant de 6-8 chansons, parce qu'il n'y a pas toute l'équipe au complet, là, c'est d'aller rendre visite au stand de Un Cœur pour la Paix, qui est juste en face, l'association que je soutiens, et que, dont j'ai souhaité la présence ici, aujourd'hui, qui, c'est une association qui milite pour aider financièrement et humainement, être solidaire et fraternel avec des médecins israéliens qui, à l'hôpital Hadassa à Jérusalem, opèrent sans distinction de race, de religion, de couleur et de nationalité des enfants israéliens ou palestiniens, de malformations cardiaques. Donc ce sont des médecins israéliens et les médecins qui forment des médecins palestiniens, des échographes, entre autres, pour opérer de nombreux enfants victimes de maladies cardiaques mortelles, souvent toujours sans sens. Je vais faire une petite chanson qui s'appelle Rouge Sang, qui est dédiée à mes amis du CRAC, Comité Radicalement Anti-Corrida, les amis des animaux, les amis du vivant surtout. Et c'est dédié à mes potes de Greenpeace. Et puis plus largement, c'est dédié, puisque j'en fais allusion dans la chanson, au peuple tibétain, au peuple birman et au peuple, aux milliers de militants des droits de l'homme en Chine qui sont massacrés, bâillonnés, emprisonnés chaque jour, et que les prochains Jeux Olympiques organisés là-bas vont continuer de piétiner un petit peu plus. Ça s'appelle Rouge Sang. Voilà. Entre ce sang qui coule sur le sable de l'arène et fait vibrer la foule barbare inhumaine. Qui jaillit comme l'eau des fontaines du taureau accroupi sous l'acier madrilène. Et puis le sang versé hier à Tiananmen qui a éclaboussé pour les noirs et la mienne. Une étrange ressemblance, même douleur, même peine. Une étrange ressemblance, une couleur plus qui vienne. Qui coule sur le flanc des baleines, harponné dans la houle, décimé par centaines, celui des loups, des ours, dans les steppes lointaines, battu par course pour une vie sans chaîne. Et le sang qui rougit la peau de porcelaine de ces enfants d'Asie, birmanes, tibétaines. Ressemblance, même douleur, même peine. Une étrange ressemblance, même couleur, qui vienne. Et les frères ou les deux.
le canyon. Le soleil qui s'en va, te parler du bon temps qui est mort, je m'en fous, te dire que les méchants, c'est pas nous. Et si moi je suis barge, sans le tour de tes yeux, ils ont l'avantage d'être deux. Et entendre ton rire s'envoler aussi haut, où s'envolent les cris des oiseaux. Te raconter enfin, il faut t'aimer la vie, l'aimer même aussi. Le temps est assassin et emporte avec lui les rires des enfants et les Mistral gagnants et les Mistral gagnants. Le piano, c'est Alain Lanty. Mais je déconne. Encore la télé, toi. J'ai rien pas réussi à décrocher de la cigarette, mais de la télé, ça fait quelques années que j'ai réussi à décrocher. J'aime bien ce mot. Moi, je préfère être au parc de Sceaux que devant la télé. Ah ouais, si t'as été au parc de Sceaux, ça aurait été mieux. J'ai perdu mon médiator. Si j'ai pas de médiator, j'ai pas pouvoir. Un médiator, c'est un petit onglet en plastique qui sert à gratter les gommes. Vers la campagne, et maintenant au bord, où la chauffée, l'horizon est bien mort, dans ses yeux délabrés, assise sur une vitre, la narrate, elle pleure, son homme qui la quitte, sa mère, c'est son malheur, et que le vent soufflera, je repartira, et que les vents voudront. Quand on prend un taxi, je fais le tour du monde pour faire chaque étape. Si tous les gars du monde veulent bien me lâcher la grappe, j'irai aux quatre vents, foutre le profond, j'arrêterai les océans, j'irai mon prénom. Et que le vent soufflera, je repartira. Aussi, j'ai fait mon avis, Miro, mon patron, c'est un peu de frappant, un oiseau, et sur la vie, à jour, des choses irréguilaires, n'allez pas sur les carreaux, ni sur les poubelles, des chevaux, je repartira. Je me souviens, un vendredi, ne pleure plus ma mère, mon fils est ma peau,
ne pleure plus mon père. Je vis au fil de l'eau. Regardez votre enfant, il est parti marin. Je sais, c'est pas marrant, mais c'était mon destin. Ta fin. Dès que le vent soufflera, tu repartiras. Et que les vents feront, nous en avons. Dès que le vent soufflera, tu repartiras. Dès que les vents feront, nous en avons. Dès que le vent soufflera, tu repartiras. Dès que les vents feront, ayez une alimentation saine, faites pas comme moi, je mange que des nouilles et de la bière. Fumez pas, pas comme moi, soyez pas esclaves. Soyez des hommes libres, refusez la clope. Merci à vous. Merci.